Aco. Posto, brate. Ma io sono di clave da intanto c'è. Lijepo se kaže, molim te. A ne višiš. Kopce. Otu tam. Šta je ovo? Promijeni muziku. Ako je novi džak, ne moramo da ga bijemo. Nećemo neko razine, došli neki problem. To me postavite i to na gabuši. Ja mi ja sjedim ovdje i tako. Biološkom oksidacijom. Ja ne znam kako će kući doći. Kupit će me tata zove. Što da kažem? Treba će vam ključ da se napravi, je? Kroz karantina. U ćelijama. A gdje je baš iz Prepolja nađe? Sorry, je žota zaključala ormar i tučila. Organizma.